Déanann gach rang anseo I GCR, Corpoideachas ó amháin sa seachtain, agus bíonn rang dúbalta go. Buine bíad úsáidas ancuid áisina timpeall an ceantar, mar shampla Hallan na Trónóide agus na páirceanna eile aimseir atá ann, Páirc Athair Cuileán má tá aimseir go deas agus an tunnad badminton I Máilí Dúil. Chomát le sin, déanann bliana ceathair gníomhaíochtaí scíthe, agus de bhór sin fáinn si deis chun cuairte óthirt ionad aclaíochta eile timpeall na háite. Mar shampla CrossFit I Máilí Dúil, an tunnad aclaíochta I Bord Marnóg agus an Stad Náisiúnta le haidirnálaíochta. Tá na daltaí anseo ag léir roinnt na spórt a eabhla míad bhuatha I Reachrann. Tisfel. Pell. Móniocht. Cmógiocht. Badminton. Hell Gaelach. Frisbee. Edfell. Glaciocht.